Ya, Mitra Audio, bertemu kembali dengan Anton Mitraka. Untuk sesi kali ini saya akan membahas banana plug yang sering rusak apabila kita gunakan untuk konektor kabel speaker pada sisi power. Jadi konektor kabel speaker itu ada dua, pada posisi box speaker dan pada posisi power amplifier atau di casing power amplifier. Biasanya kita menggunakan terminal yang ini. Ya. Ini yang biasanya kita gunakan terminal ini atau ini, sama aja. Ya. Ada dua jenis ini yang kita gunakan. Nah, kerusakan yang sering terjadi pada banana plug ini adalah terlepasnya pada bagian ujung atau bagian penjepit atau bagian yang terjepit dari banana plug ini. Jadi seperti kita lihat nih ya, ini udah saya lepas dari casing. Nah, kalau kita ambil sampel sini satu, kalau kita lepas ini ya bautnya, oke. Nah, bentuknya seperti ini. Nah, kerusakan yang sering terjadi itu biasanya terlepas pada bagian ujung ini, sehingga akan tertinggal pada ya nih. Kalau saya lepas seperti ini, di bagian dalamnya ada apa namanya, ini saya pasang di sini seperti ini, Mitra Audio. Nah, kalau kita perhatikan ya, konstruksi mekanisnya seperti ini. Jadi ini ada di dalam dari penjepit. Nah, seperti ini. Penjepit ini masuk ke bagian kepalanya. Nah, seperti ini. Kalau pada saat ini masuk kuat, maka tidak akan terlepas. Tetapi pada saat ini terpasang, ya, kalau seperti contohnya seperti ini merah ini terpasang seperti ini, kemudian kita tarik, nah, ini bisa terlepas. Jadi kalau kita pasangkan seperti terlihat, nah seperti ini, ya, ini kalau kita tarik apabila terlalu kuat, nah tertinggal di dalam. Jadi seperti ini. Nah, ini kerusakan yang sering terjadi pada banana plug jenis ini. Ada beberapa jenis yang lain banana plug yang kita kesulitan untuk memperbaiki karena dia permanen. Oke, sekarang kerusakan yang kedua itu apabila kita pasangkan itu kendor. Saya cari sampel dulu yang kendor ya. Misalnya ini nih, oh, yang agak kendor. Nah, ini pakai warna hitam saja ya. Ini kalau kita pasangkan ini agak kendor ya, Mitra Audio. Mudah kita memperbaikinya dengan melebarkan penjepit ya. Kalau ini kendor seperti misalnya ini, nah kita bisa melebarkan penjepitnya menggunakan cutter seperti ini ya. Ini ada sisi, nah, kita perbesar saja, nah kita perlebar sehingga dia akan melebar kembali. Tetapi bila ini terlalu lebar, maka bisa juga akan terlepas dari kepala ini, dudukannya atau bodinya. Nah, kalau sudah melebar ini menjadi besar ini. Ya, kalau kita zoom, coba kita lihat. Nah, ini sudah membesar atau melebar. Kalau kita pasangkan ini sudah kuat. Ya, ini sudah kencang. Tapi kalau kita cabut, kalau terlalu kencang, biasanya terlepas bagian kepala ini, penjepitnya. Nah, sekarang kerusakan yang kedua, yang kepala terlepas, bagaimana kita mengantisipasinya atau memperbaikinya supaya tidak mudah lepas kembali. Ya, Mitra Audio. Jadi yang perlu kita siapkan, kita gunakan solder saja.
Nah, ini bagian saya ambil sampel satu ini ya. Misalnya ini tadi yang sudah terlepas. Oke. Ini kendor. Jadi kalau kita pasangkan, dia akan mudah lepas. Nah, seperti ini. Oke. Kita pasangkan dulu ya. Jadi perbaikannya seperti ini, mitra audio. Nanti kita akan berikan solder pada bagian ini, bagian kepalanya, sehingga antara kepala dengan badannya ini terikat kuat atau menempel terus menggunakan solder. Nah, apakah nanti pada saat sudah disolder kemudian ini bisa direnggangkan kembali apabila kendor? Bisa, mitra audio. Oke. Sekarang yang pertama saya lakukan adalah memberikan goresan, karena ini dilapisi krom jadi agak sulit nanti untuk disolder. Maka saya harus memberikan goresan di sini menggunakan cutter supaya nanti bisa menempel dari timah soldernya bisa menempel di sini. Termasuk bodi. Bodi kita juga berikan goresan. Oke, saya siapkan dulu untuk goresannya, mitra audio. Ya, mitra audio, ini yang sudah tadi saya berikan goresan ini pada sisi ini ya, sisi ini dan sini. Ini yang nanti akan kita solder pada sisi ini. Ya, ini pada sisi ini. Nanti akan kita solder. Saya coba zoom. Semoga terlihat. Ini saya dekat. Nah, ini bisa terlihat mitra audio. Jadi goresan pada ujung sini ini ya. Ini nanti akan kita solder menggunakan timah. Ini sudah terkupas kulitnya atau kromnya, sehingga kita bisa melakukan pensolderan pada sisi ini. Nah, ini semoga bisa nih. Ya, oke, mitra audio. Ini sudah terlihat seperti ada tembaga di sini ya, mitra audio. Jadi memang materialnya untuk konektor ini sebaiknya menggunakan tembaga. Ini yang sudah dikerok seperti tadi yang saya sampaikan. Ya. Kalau yang belum dilakukan pengerokan, ini saya tambah satu lagi ya. Nah, seperti itu mitra audio. Ya, ini sudah dikupas, nanti solder bisa menempel. Ini yang belum. Nah, sekarang kita lakukan pensolderan. Ini yang belum dikupas, ini sudah dikupas atau sudah digosok. Nah, saya akan solder menggunakan penjepit karena panas. Jadi kita jangan mensolder pada saat posisi ada isolator plastiknya, karena isolator plastik ini akan meleleh sehingga kita lepas seperti ini. Oke, kita coba jepit dulu di sini, mitra audio. Ya, kalau kita lihat posisinya, saya putar, barangkali bisa lebih terlihat. Nah,
ini yang akan kita solder, posisi yang sudah dikupas ini. Oke, saya siapkan dulu soldernya. Jadi usahakan rentang soldernya dari sini sampai dengan sini, supaya tidak terlalu melebar. Kalau misalnya cukup di tengah sini, jadi dia sebagai penghubung, ini lebih bagus. Kita coba. Nah, seperti ini mitra audio. Ini satu sisi, kemudian kita putar. Nah, ini karena masih panas, kita putar seperti ini. Oke, terus memutar keliling supaya timah ini rapat merata. Oke, dua, dan kita putar lagi. Masih ada panas, kita pakai tang saja. Nah, ini sisi yang lain kita solder. Oke. Kemudian kita putar kembali. Saya kendorkan dulu. Ya. Kalau belum rapi, kita bisa mengangkatnya atau mengambilnya. Kita bisa menggunakan tang untuk merapihkan. Ya, kita ambil. Oke. Nah, kita ambil dulu seperti ini. Kemudian, karena masih panas, ya bentar saya angkat dulu kameranya. Kalau kita perhatikan ya, ini karena masih panas mitra audio. Kemudian kita jepit di sini. Nah, ini apabila ada yang mengumpul seperti terlihat, ini sebaiknya kita ratakan supaya nanti pada saat dipasangkan pada ini binding pos tidak mengganjal pada sisi depannya. Oke, ini saya ratakan dulu. Semoga bisa terlihat mitra audio. Kita gunakan tang. Kita buat serapih mungkin. Ya, kita buat serapih mungkin mitra audio. Nah. Oke, saya kira cukup. Ini satu saja untuk contoh ya. Kita tunggu sampai tidak panas lagi atau sudah dingin ya, maka bisa kita pasangkan kembali. Masih panas mitra audio. Kemudian kita pasangkan pada lubang ya, seperti ini. Oke, di sini ada tempat untuk skrup
Jadi posisi berdiri pun dia tidak akan lolos ke bawah karena sudah dibuat seperti ini. Nah, ini skrup kita pasang. Oke, kita baut. Ya, sudah selesai. Jadi ini sudah kokoh, kuat, tidak akan mudah lepas. Kita coba. Nah, ini masuk kuat. Ini yang tadi kita pasang, cabut, lepas kembali. Nah, ini kuat, kencang. Kalau kita cabut, ya, dia tidak lepas. Oke, karena mekanisnya dia akan berpengaruh dari tekanan. Apabila ini tekanan sangat kuat, padahal kita membutuhkan yang kuat tekanannya supaya tidak kendor, sehingga suara tidak, artinya tidak mudah lepas, sehingga suara speaker tidak mudah copot. Nah, ini kalau saya cabut. Kalau seandainya misalnya kendor mitra audio, kita bisa melebarkannya dengan cutter juga seperti yang tadi, seperti ini. Kita masukkan, kita lebarkan, ini juga kita lebarkan, kita lebarkan, ini juga kita lebarkan. Empat sisinya ada 4 lubang, nah sehingga terbentuk seperti terlihat ya. Oke, mitra audio, sehingga ini bisa mengikat kuat pada banana, pada binding pos ini, kencang. Ini sudah tidak bergerak, kuat. Oke, mitra audio, ini perbaikan banana plug yang sering terjadi pada kerusakan-kerusakan karena seringnya mobilitas sound system kita. Jadi bongkar pasang sehingga banyak kerusakan-kerusakan, termasuk yang lainnya nanti juga saya buat sama seperti ini untuk keawetannya, agar tidak mudah lepas. Termasuk yang baru ini, saya ada yang baru juga, nanti akan saya pasang seperti terlihat supaya kuat. Oke ya, saya kira cukup mitra audio. Salam audio dari Anton Mitra AK.